La neige de printemps s'est dissoute en flaques, en vasques colorées. Nos pieds y trempent, salis de salissures froides, au loin des montagnes. Le bruit est confus et le silence est trouble. Le ciel est trop clair à nos yeux, l'air est sec et attaque rocs et corps. Nulle odeur dans ce froid. Les chemins sont cachés, bouchés, dissimulés invisibles par les plantes grimpantes et les vallonnements en vagues successives. Ils devront nous conduire un pas derrière l'horizon. Les chevaux échappés sont là pour nous rappeler qu'il existe un enclos. Frémissant comme les formes des nuages, fuyant comme le vent sous les ombrages, il se pare de beauté et de liberté, parfois monde par-dessus le monde, ivresse par-dessus l'ivresse qui attaque le cerveau de ses armes de raison. Des mécaniques existent, comme des fils tendus, qui soutiennent la mer et la font se lever. Des cordes portent le soleil à chaque nouvelle aurore et les reliefs sont poussés par des vérins puissants. Le temple de l'aube s'éclaire de feu radieux sur la blancheur de soie du triste paysage. Il s'éveille et grandit, ourlé de ses feux d'or, resplendissant vainqueur de la nuit achevée. Temple merveilleux à la folle architecture, frivole de promesses comme de géographie, chaque instant qui finit le dissout avec lui pour le faire apparaître en un autre endroit. On le voit de la mer, sur une île lointaine, au creux d'un précipice ou au cœur d'un regard. Poumon artificiel aux allures d'azur, il a toute la douceur d'une morphine magnifique. Étrange sentiment que cette main retenue au moment d'effleurer la joue de l'autre aimé. Étrange le terreau qui pousse sous nos pieds, nous enserre de ses lianes, nous nourrissant de vie. La beauté, je l'ai lu, disparaît devant la conscience. D'infinies écumes s'étirent sous d'infinis soleils, et ce n'est pourtant que la mer qui meurt. La chaleur qui se lève ne la ranimera pas. Les couronnes de fleurs se fanent, les robes qui devaient rester propres se salissent. Il ne nous restera, une fois nos yeux fermés, que l'odeur un peu âcre de l'ange en décomposition. Les bergères peintes en bleu. L'ombre et la pensée envahissent le ciel, et les champs de nuages prennent l'or des statues. Le vent devient tempête et ne se calmera pas, et tout s'accélère, et tout est cinéma. Un rivage ensablé, une fatigue douce, et dormir un instant comme on ferme les yeux. Ici, pas de nostalgie. Les fenêtres sont borgnes, sur des murs rassurants. Des bergères peintes en bleu trouveront leurs amants au milieu des troupeaux, au pied des balançoires. Dans une automobile, un voyage trop long. La radio est cassée, mon cœur la remplace. Là, les cartes marines signalent les montagnes aux navires insouciants jouant les alpinistes. Il faut partir encore, l'espace est si grand, parcourir encore et le temps est si long, puis dévier les poètes de leur course de comètes et trouver le silence comme manteau d'hiver. Des bergères peintes en bleu trouveront leurs amants au milieu des troupeaux, au pied des balançoires. Cette eau est partout, sur la terre si fragile, qui ravage et guérit et qui n'en finit plus. Mais la vie n'apprend rien, et l'humain est un cancre à l'esprit de fenêtre, au corps de radiateur. 3 sous d'espérance et 15 € d'enfer, une lune bien pleine sur une bouteille bien vide. J'ai troqué ce matin mon âme de géant contre un cœur de gueux et un amour incertain. Des bergères peintes en bleu trouveront leurs amants au milieu des troupeaux, au pied des balançoires. Des lumières scintillent, invisibles et volages, qui s'accrochent à nous et nous raccrochent à elles. Puis défilent des héros en un glorieux cortège, mais le son des trompettes s'étouffe dans le néant. Et la nage des cachalots, si belle et harmonieuse, nous cache des mystères qui semblent bien grossiers. Une fée, certainement, pourrait connaître ces questions. Mais les fées sont terrestres et n'ont pas les réponses. Des bergères peintes en bleu trouveront leurs amants au milieu des troupeaux, au pied des balançoires.
S'en reviennent les flots, grondants et assaillants, qui cherchent les maisons et ordonnent aux saisons. Et l'échiquier est rangé sur un échec épate, mais les deux adversaires ne se sont pas salués. J'irai tout à l'heure m'attarder sur un banc, attendre une rencontre sous la lumière étrange. Un vieil homme songeur et déjà résigné, quelques grammes de passé et un regard lointain. Des bergères peintes en bleu trouveront leurs amants au milieu des troupeaux, au pied des balançoires. Les palmiers sont figés sur des soleils couchants. La photo s'est jouée de l'imagination. Nous avons nettoyé la culasse de nos fusils, embrassé nos femmes et nous sommes partis. Vogué sur l'océan, entendu les sirènes et les avons confondus avec des lamentins. Le brouillard aujourd'hui est encore tenace. Il irise les lumières d'auréoles curieuses. Des bergères peintes en bleu trouveront leurs amants au milieu des troupeaux, au pied des balançoires. Aimer le silence et sa vanité charmante, comme un paysage traversé sans pourtant s'arrêter. Mais se faire des citadelles de livres et de pierres, quelle foutue inconscience. La pluie tombe bien droite sur des immeubles droits. L'homme aussi est bien droit. Tant de verticalité. Les poitrines gonflées sont des signes hasardeux, des sacs à soupirs de bonheur et d'ennui. Et enfin, des arbres. Des arbres, des arbres, des arbres encore, des arbres partout, des arbres inondant les 4 points cardinaux, des arbres par milliers, des arbres plus encore, des arbres verts, des arbres rouges, des arbres jaunes, des arbres nus, des arbres morts, mais des arbres, partout, des arbres. Des arbres qui envahissent tout, des arbres infinis, des arbres infiniment, des arbres à ne plus savoir qu'en faire, des arbres. Des arbres parmi lesquels on pourrait se perdre, des arbres au sein desquels on pourrait se perdre, des arbres entre lesquels on pourrait se perdre, un amas d'arbres, un océan d'arbres, des arbres d'eau, des arbres des arbres de désert, des arbres de rochers et de rocailles, des arbres de terre également. Et ce n'est pas la moindre des surprises. Des arbres de feu et des arbres d'ombre, des arbres de vent, des arbres buveurs de pluie, des arbres pleureurs, des arbres fragiles, des arbres miroirs aussi, en quantité et nombre égales, où chaque frondaison répond à une étoile. Des arbres miroirs où chaque frémissement de frondaison répond au scintillement d'une étoile. Des arbres lointains comme les étoiles. Des arbres solitaires comme les étoiles. Des arbres qui durent comme les étoiles. Des arbres qui meurent comme les étoiles. Des arbres de nuit. Des arbres étoiles de terre. Des arbres en étendue. Des arbres en lac sur la terre. Des arbres reflets de ciel. Des nuages verts sur bleu de terre. Des arbres inversés, des arbres jamais immobiles, des arbres toujours frémissants, des arbres toujours agités, mais jamais soucieux, des arbres. Des arbres de campagne permanente, des arbres suivant les saisons, des arbres faiseurs de saisons, des arbres en boucle, ressuscitant toujours de même, sauf quand ils meurent. Et ça arrive, parfois. Des arbres. Des arbres de neige, des arbres en coulée, des arbres en plaques à vent, des avalanches d'arbres qui s'accrochent aux montagnes, des ruées, des bourrasques d'arbres qui dévalent les pentes, des arbres en épaisses couches vertes qui s'étirent en langue depuis là-haut, depuis leur terrain. Des arbres qui s'étirent depuis ce là-haut de montagne où, après eux, il n'y a plus rien. Mais des arbres qui viennent lécher la terre jusqu'aux portes des maisons.
des arbres qui font obstacle, des arbres qui barrent, des arbres qui empêchent, des arbres qui bloquent l'espace et la distance, des arbres qui fixent le regard, des arbres qui bouchent le ciel et l'au-delà de l'œil, des arbres où s'enchevêtrent les fils électriques, des arbres qui soulèvent le goudron, des arbres qui font ruine des cités, des arbres touffus, compliqués, épais, aux branches emmêlées, des arbres épais et des arbres boucliers, des arbres creux aussi, il y en a. Des arbres aux ramures cavernes et stalactites, des intérieurs d'arbres et de frondaisons comme des cathédrales que la pluie n'atteint jamais, des intérieurs d'arbres abris, des intérieurs d'arbres espaces, des intérieurs pièces, des intérieurs murs, des intérieurs appartements, des intérieurs architecture, des intérieurs d'arbres immenses, des intérieurs d'arbres géants où ne saurait se poser pourtant qu'un nid d'oiseau, des arbres refuges, des arbres partout, des arbres où viennent s'écarteler et mourir les brouillards, des arbres tueurs de nuages, des arbres qui s'habillent de la dépouille des nuages, des arbres qui se parent de la dentelle morte des nuages, des arbres qui s'enrubanent des écharpes et de la soie déchiquetée des nuages, des arbres comme des squelettes dansant dans leurs frusques désagrégés d'antan, des arbres squelettes en danse macabre, des arbres qui dansent immobiles, curieusement, des arbres aux membres de bois, des arbres aux abattis sordides, maladifs de maigreur, de manque de vie et de mouvement, des arbres décharnés qui font peur à en mourir, des arbres toujours prêts à mourir et qui ne meurent jamais, des arbres qui traversent le temps sans en profiter, sans s'en rendre compte, des arbres abandonnés, des arbres solitaires ou des arbres en groupe, des arbres sans impatience, des arbres insensibles, des arbres que l'on sculpte de cœurs gravés, que l'on entaille, que l'on écorche, que l'on fend, que l'on mutile, que l'on entame, que l'on incise, que l'on blesse et que l'on torture, et qui ne souffrent pas, des arbres silencieux, toujours regardant le ciel, toujours cherchant à le rejoindre, toujours cherchant à quitter terre, à s'enfuir. Des arbres en perpétuelle fuite immobile, en fuite verticale, mais peut-être pas en fuite perdue d'avance, qui sait. Des arbres qui arrivent à fuir, peut-être. Des arbres qui gagnent peut-être leur pari sans que l'on s'en aperçoive, selon leurs critères. Des arbres avec des critères d'arbres. Des arbres avec une vie d'arbre. Des arbres avec des jugements d'arbres. Des arbres avec une vie d'arbre incompréhensible, inatteignable, indéchiffrable, tout aussi enchevêtrés que leurs ramures. Des arbres avec une vie d'un autre univers, des arbres séparés de nous par un gouffre galactique, des arbres séparés de nous par un abîme stellaire absolu, un abîme physique, une fracture d'espace, une déchirure intrinsèque d'univers, parce que des arbres sur un versant d'univers et parce que nous sur l'autre. Des arbres avec qui l'on ne peut que s'entre-regarder de loin, des arbres avec qui l'on ne pourra jamais rien partager d'autre, des arbres dont la distance est tout ce qui nous rapproche, des arbres d'un autre règne, des arbres d'incompréhension définitive, des arbres de séparation irrémédiable, des arbres de fin éternelle, sans qu'il y ait jamais eu le moindre commencement, des arbres étrangers, des arbres de fin fond d'espace, des arbres, là pourtant, sur terre, à côté, autour, partout, des arbres.